Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Kenalin nih, aye Bang Mamat. Teman-teman, aye disuruh sama Pok Jamine sama Bang Baro nih buat bawa ini acara. Tapi aye bingung nih, mau bikin acara apa ya? Ah, kayaknya aye mau bikin tebak-tebakan aja deh sama ondel-ondel. Ya, teman-teman ikutin aja terus. Pak, main tebak-tebakan yuk ah. Tebak-tebakan apa, Bang? Mpok ditutup dulu matanya, nanti tebak ya. Nih bawa apa ya? Ih, tapi jangan dikerjain ya, Bang ya. Iya, tenang aja. Nih, Pok, bawa apa, Pok? Wah, duri nih demenan aye. Wih, mantep ikan asin. Huh? Wah, kos kaki bener nyam. Wah, kaos kaki aye 2 tahun kagak dicuci, dimakan. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ye Jamila ondel-ondel yang cantik jelita. Teman-teman, pagi ini tadi saya ke pasar kaget teman-teman. Ketemu ondel-ondel banyak bener dah lagi pada joget ngamuk. Waduh, kenapa itu ya teman-teman? Penasaran pan? Cus, lihat aja nih videonya teman-teman. Seperti biasa nih teman-teman, minggu pagi kita ke pasar kaget. Bang, baru di sana ada ondel-ondel. Cuman ngeliat rambutnya doang loh. No. Sebelah kiri bang. Ayo bang, buruan apa? Ini kenapa sih malah macet lama bener bang? Tahu nih jam ini ada si Komo lewat kayaknya. Si Komo. Banyak banget tuh teman-teman kita pada ngumpul. Iya bener. Teman-teman, no, ada ondel-ondel di sana banyak bener no. Oh, lagi pada ngumpul. Jamilnya mau turun di mari. Hah? Ya kali bang, diturunin di mari. Kita muter dulu Jamilnya. Iya. Ah, seru bener lah. Ayo bang, banyak bener ondel-ondelnya. Iya. Ah, ya teman-teman, kita samperin ke sananya. Nah, ini dia nih teman-teman ondel-ondel nih. Lah, pada ngapa ini jogetnya? Lah, kok jogetannya pada ngamuk begini sih? Waduh. Lah, ngapa ini musiknya juga begini benernya? Ya Allah, Po, oi, ngapa, Po? Baik semua. Ya Allah, ini pada ngapa nih? Pada ngamuk-ngamuk gini jogetnya. Lah, ono si abang yang baju hitam noh. No, lihat heboh bener noh. Ini apalagi banyak baju ungu noh. Noh, sampai nubruk-nubruk belakangnya noh. Angkat-angkat kaki. Iya loh, iya loh. Teman-teman, lihat noh. Ondel-ondelnya pada ngamuk. Waduh, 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 makin rusuh teman-teman. Noh, makin rusuh ya Allah. Ini lagi pada ngapa sih ini ondel-ondel? Pada sawan apa bagaimana noh? Pada ngumpul. Ya Allah. Woi, Pak Caca ngapa sih? Ya Allah, lah ono mundur-mundur noh jogetnya noh. Noh, abang yang pakai baju coklat noh. Selendang batik noh. Iya loh. Nah, empo baju kuning nubruk-nubruk, empo baju ungu. Nah, ono yang di belakangnya ketendang noh. Ya Allah, ini pada ngapa sih ondel-ondel temen-temen ya? Kisruh bener di mari temen-temen. Ya Allah. Aduh, nih udah mulai pada kecapean nih kayaknya. Lah mulai lagi noh. Noh, mulai lagi empo baju ungu noh ame abang yang pakai baju coklat noh. Empo baju kuning juga noh. Ih, ah. Noh, ada kucing teman-teman. Aduh, pada ketakutan kucingnya teman-teman. Mau kan kabur takut dia. Ya Allah. Ini emang lagi pada kenapa ya juga kagak tahu teman-teman. Lagi pada kagak bisa ditanyain. Noh, abang baju coklat ngapa noh tangannya noh? Aware, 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 aware bahasa apa ya Jamila ya? Ya Allah. Kagak apa-apa dah teman-teman ya. Yang penting happy teman-teman. Mau ditontonin banyak orang mah teman-teman. Mau bayangin aja. Jogetnya sampai pada kayak gitu ya. Ah, oh, udah pada kecapean lah teman-teman. Nah, lah, ngapain aku baju ungu dikentutin? Ada abangnya ketawa-tawa lagi. Ya Allah. Aduh, Jamile yang ngomong sampai kecapean juga teman-teman. Ah, udah pada kelar noh. Pada kelar ngamuk noh, kecapean aus kayaknya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.